fág Naomh Áine Ráth Daingean críbriste in orig nar a chaidir a dríoch le Ceannais le sé bliana nos, an airótó do céimlís fuide in líana. Trí seachtain hin le cúna bh foxíar cans bódach chríocht na clé idir iadachs Naomh Éanna ar chóscóir, tar a bhan ást na bauthí cear Ceannais amachtómh. Tháinig champíní fé trí Naomh Áine Ráth Daingean tríd a réamhbhát a cear Ceannais gan stró, agus ag an deir seachtainna thug an dar an aigeir chéile a ríist, nóir seo de ást na bauthí le Ceannais. Ní háirt sláán ha muntráthrachta an chaibrann saimúil seo. Sé Kevin Breen an Lán Cooley tá mar captain ag Naomh Áine agus tá taithí go leor an Myrtle Park a Dermot O'Keefe agus Liam Rochford tá ahrú déanta Justin Moore is gon tús in anad Michael Fogarty. Tá cosantóirí láidir ag Naomh Éanna lehétí Cian Malai, Gary Malai agus Cathal Stokes. Tá siad láidir freisins na tosa be sé gluir ta spántas má Tránóna ó Cathal Dunbar agus an captain ag Iver Caherdeig Conor MacDonald. Jas Ballisteachtaí Park Loch Garman Tránóna agus dúis mór dos na bútóirí áit na bouty le Ceannais deis son. Naomh Éanna an ceann ag Hurling agus ag deire ag Hurling Tarrant Trasnán bhfuil bhí fad galóir leis a gabhann áirithe son ag Charlie McGuckin. Brise Harnáis ag Naomh Áine. No Brise Creek a siúd a glutha Ceannais na bliana se caite tá spás am ar glíán an son ag Dermot O'Keefe agus tá ceann son treorathe ag deire Tarrant Trasnán ag Ceistan son féin chosint spás galóir ag O'Keefe. Leis Naomh Éanna tacht about one eile. Clé chorm gomach go dtí seo deis an son ag Conor MacDonald. Well tá sé sin go halaíonanta Tarrant Trasnán ag an lá tosaí. Captain na fórna. Scór maith go siúd. An áirtas an éir ríist agus anna gháiliste gan san dénta cúplóir ag cosantóirí Naomh Éanna go dtí seo Tránóna. Agus Kenson ag taistil. Kensa smacht go háling a stig ag MacDonald an Coolín Dernach ag tá ceann eile aimsin son ag an éascar fad ag MacDonald. Láidir san éir. Agus Naomh Éanna sásta leis an cúpla scór Dernach atá aimse cá. Ráth Daingean. Spás a ríist go leor an son agus deis ag Aidan Rochford. Agus spás tuag an son dó. Stígar níag dáhad ag Ceathrú isteach an tá. Spás hís an son ag Charlie McGuckin chu sé Cooley níos túis gan ceann sa glanta. Brúiste an son tá Bert go mad siir. Naomh Áine agus oscailtí an son agus beidir goil deis ag Naomh Éanna an ceann sa nada has a líontán. Idón dail agus éire. Cíime a ríist. Ceann ag taistil. Bhí Bert cosantóir stig. Ceann cumán caiilte ag MacDonald ach dhearg leis an pass a chur amach an son agus ag deire nada has a líontán ag dail. Scór cinnach. Agus bhfuil buntáis níos mó díag ar níag ag Naomh Éanna an tá. Leis MacDonald boutáin eile ní féidir leing éasnaf an tá Tránóna. Scór ag teacht an éascar fad an lán tosaí. Néascar na fórna. Smacht go dtí seo ag Naomh Éanna. Leis Naomh Éanna teacht boutáin eile be siad brásás leis an taspáintas a chuidir isteach sa chéad leathan tá in Park Loch Garman agus obair le déanamh an son ag Jack Cullen. Tá Bert á fearre ag deire airí leis an pass a chur amach. Traban na líróda ina bhálvar agus an brise go dtí JJ Twamley. Seansaige an tá deire an son gur chumadidir seilemh ach scór maith tús an dair leathan son agus le banistíocht a fé Stuart James Quirk an son. Naomh Éanna brásás leis an taspáintas go dtí seo Tránóna. Leis Naomh Áine Ráth Daingean dar nó clíochortha gréibh na bliana se caite agus Naomh Martín ag Ceannais. Cúpla tríd an donta deis mar an son ag límóg McGovern. Si gar tríd an son ach tí heilehú agus an slite buinte go Twamley agus níis beidir bhfuil deis. Naomh Áine Ráth Daingean teacht ar an últaí tre Aidan Rochford féhrú an buntáiste tugan son ag an réiteoir agus ag deire. Scóir sin chlártha an Rochford obair bha. Naomh Éanna seilemh bút agus snasta ag Cathal Dunbar an pass le go máth hí deis an tá ar cúil agus tá ag deire an ceann sa nada has a líontán cíó túma cíime a ríist an son na cosantóirí ag dheargé ag clí níor airí leis agus díreach leistigh den chúil ag deire
Tarna cool. Ag Naomh Éanna agus mas in isirtha. Díag níag. Ag neartú agus an Cluiche a dul raig agus deis ag Cathal Dunbar an count on Seolta gus snas de Haran Trasnán an son aige. Be dímá go cint Naomh Áine Ráth Daingean leis an spánas go dtí seo Seanóna. Dá cool an a lúg for Dave Ella tá seans an son ag Shane Ryan tá sé sin níos fear. Tá scorna mar sin ag tastáil agus David Redmond ag fearr go géireann son. About one Ella. Shane Ryan. Pass Inshil guard. Got a good desh on Tonic Dermot O'Keefe agus Corward níos fearr le cúpla nómad an úsachá. Tuáil a catistach go fóil. Tí éon chúlaháin canta smacht a go háling difríocht Dintonton ag Dara Furlong taigh a siúd an Canton ag Furlong Haran Trasnán tridonta níl éon ceist fé. Ritor Farah ar an order an son, sinné James Owens agus an ceann son I meisteach dín áit chun túirteach agus beidir bhfuil deisistig an son agus deire cansa Ceannais agus an adóg dheirigh séit an son an bútach go leotha agus deire ag Naomh Éanna agus dul a raig go dtí sna bouty Loch Ceannais.